Sa mga pangenot na bareta, pagkawat kan sarong lalaki sa pribadong parte kan sa iyang lawas, hagop sa video. Paghahanap sa sospek, nagpapadagos. High school student sa Naga City, arestado makalis na makuhaan in drug paraphernalia. Electrician sa Masbate City, arestado man sa ₱100,000 kantidad nin shabu. Zumba instructor na top 1 most wanted person kan Baguio City, nakorner sa Daet, Camarines Norte. 1,500 na trabaho, pigtangro sa Cagsuwa Festival Job Fair. Diyos maray na banggi. Unin na mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules, Pebrero 19 taong 2025. Sa detalyes, nadakop na kan otoridad ngunya na aldaw ang pigkukonsiderar na person of interest sa pagkagada ni Dr. Regine Monet Romualdez. Nadakop ang sospek kan personalized ka National Bureau of Investigation sa pantalan kan Matnog, Sorsogon. Magigiramduman na kaining Pebrero 16. Nadiskubring gadan ang biktima sa loob kan sarong nakaparadang kotse sa Princeton Street, Monterrey Village, Concepcion, Pequeña, Naga City. May tama inininbala sa payo. Padagos pa ang investigasyon kan otoridad. Sa ibang bareta, padagos na pinaghahanap kan otoridad ang lalaking navideohan na nagkakawat kang pribadong partikan sa iyang lawas sa sarong pampublikong jeep sa Legazpi City kaining Lunes. May pangapuda naman ng PNP sa publiko. May report si Danica Garcia. Sa video, mahilingan pagkawat kan sarong pasahero sa pribadong parte kan sa iyang lawas, mantang nasa laog kan sarong pampasaherong jeep sa Legazpi City. Kuhaan video aga kaining Lunes mantang nakaatubang ang sospek sa 24 anyos na babayeng biktima. Sigun sa tagapagtaram kan Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, aga kan suminunod na aldaw kan magpablatter sa inda ang biktima. Sa salaysay subuot kan biktima, gikan sa Barangay Sabang, palawag na ini sa sarong pribadong eskwelahan sa Albay District. Alagad mantang nasa biyahe, nataraka ini sa pigigibo kan sospek. Takot man, alagad naisipan da kan biktimang kuwaanin video na sabing kalaswaan. Nag-coordinate sa mga PCPista and of course yung operative topic alerto ta for possible identification kay itong suspect kung bago kasi siya ma-plancharan ng magkakaniguasan dapat ma-identify ta muna, and of course yung na-report ng complainant dapat mag-coordinate sa tuya para mapurso yung kaso. So far po, nakaabot sa mo yung report, gari pandua na po ang nag-bablatter po na nakaabot sa Karamangkan Women and Children sa Protection Dades sa Legazpi. Sigun kay Panya, bako na ining bago sa indang kaaraman. Nagkapira naman da kayaan na nai-record kan sa indang hepatura dapit sa mga siring na insidente. Alagad pagduduon niya, imbis na mag-video, mas maray na magdulok na sana sa mga nakakalat nindang kapulisan, ngani mas madaling mapanimbag ang sospek. Siguro, kita on the part kan mga nakahiling na siringan, then sinda kung mag-aware sinda, then kung possible, okay maliton kung sila ning video, pero mas maray kung may mahiling tuloy silang either public safety na yaon dyan sa area or lalo na ang kapulisyan na nakakalat man dyan, pwede sila maghagad ng asistensya. Pwede man nindang papundoon, din magbaba sila, mag-report naman sa pulis. Tangan itong pulis mismo, mag-take action ka na yung ma-arresto tuloy sa suspect. Mas kinakarayo-rayo pa po itong jeep na ito, pwede itong habulong kang pulis. In at that time, ma-arresto na po siya. Kaya bali, kaya rin ba itong na ipipinpoint siya na ito pong personal na yung may kagibo duman sa loob ng sasakyan. Sa ngunyan, nakikipag-koordinar na ang Legazpi CPS sa iba pang otoridad. Ngali masusog na ang sospek na maaatubang sa kasong alarm and scandal. Piga-adalan man kung laog ang ginibo kan sospek sa pagbalgar sa Republic Act 11313 o Bawal Bastos Law. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia. 45 anyos na electrician sa Masbate City, arestado makalis na makuhaan ng ₱100,000 kantidad ng shabu.
May report si Angeline Dagta. Arestado ang sarong 45 anyos na lalaki sa bypass operation sa Purok 3, Barangay F. Magallanes, Masbate City. Alas 12:05 ninudto kaining Lunes, Pebrero 17. Pigbisto ang suspect na si alias Boy, electrician asin residente kanao ng bita na lugar. Nakabali sa listahan kan Regional Recalibrated Priority Target asin pigkukonsiderar bilang sarong high value individual. Nakumpiskar sa posisyon niya ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo asin pigkakarkulong nagkakantidad din 102,000 pesos. Meaning ito, malaki na ang operation. Hindi na lang to nasabi na andito lang to sa street level. Hindi to sa kalye-kalye na lang. Malakihan na to, volume na ang binibenta nito or ang pinagdadalhan ng drugs. Hindi na masasabing, kumbaga sa Bicol is para uso lang. Naging matrayong po ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan PPDEU-PIU Masbate Provincial Police Office, Masbate City Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency asin iba pang unit kan kapulisan. Alam naman natin na ang kampanya natin sa illegal na droga is tuloy-tuloy po yan. Yan kung sino ang papalit ng leader, bago. Tuloy-tuloy yan kasi ang priority natin ay maproteksyonan yung nabibiktima rin ng mga ganitong pinagbabawal na droga. Kaya nga dito sa Masbate City, patuloy yung pag-gather natin ng information and isa na nga itong mga ganitong malalaki ng isda, minomonitor na natin yan. Hindi lang po ito, marami pa tayong namomonitor na nalilink kaya sa akala nila hindi sila namomonitor ng station. Nasa kustudiya pa kan Masbate CPS ang suspect asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Arestado man ang sarong high school student, makalis na makuhaan ng drug paraphernalia sa loob kan sarong pampublikong eskwelahan sa Naga City. Uyan sa Kuyang Report. Arestado ang sarong 20 anyos na high school student sa sarong pampublikong eskwelahan sa Barangay Liboton, Ciudad de Naga, makalis na makuhaan ng drug paraphernalia kan sa indang gwardiya alas 10:30 kasudmang aga. Pigbisto ang suspect na si alias Rom, residente kan Barangay Kalawag, parehong syudad. Basado sa impormasyon, nagduda ang gwardiya sa hero kan suspect sa likod kang school canteen. Kanranihan, dumana na ako sa suspect ang sarong improvised drug pipe na may abupan ng pigtutubudan na marijuana. Tulos man ining ipig-report sa kapulisan. Dagos man po yung nag-report sa Police Station 3 and then yun po, nag-under ko ng process para sa filing of case na po. Sa presente, nasa kustudiya pa kan City Police Station 3 ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Dapat closely monitor po natin ang ating mga anak at or kamag-anak, lalong-lalo na dito sa mga high school na very vulnerable po sila sa ganitong issue. No po, unang-una negosyo din po 'yan, no? So nagiging biktima na rin yung ating mga anak, biktima. So kailangan ng pagtaga kung nagbo-board, sorpresahin sa boarding house. Laging kumustahin yung pag-uugali kung may changes. So, i-report agad sa amin sa kahit anong police station kung medyo duda na para matulungan po kayo. Naatubang siya sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Lalaki arestado sa panhabon ng motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Asin, Kang Jill Bungalon, pinanginutan ang inaugurasyon kan solar-powered water supply system sa Malilipot, Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List
na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Na-corner sa Dait, Camarines Norte ang Zumba instructor na top 1 most wanted person kan Baguio City. 5 taon nang nagtago sa lay ang suspect huli sa kasong may kinaaraman sa illegal na droga. May report si Arielo Bea. Nadakop na kan otoridad ang pagkukonsiderar na top 1 most wanted person kan Baguio City. Alas 5:40 kasudmang hapon kan makorner ang suspect sa J. Locman Street, Barangay 3, Dait, Camarines Norte, kan mga kabuhan kan Dait Municipal Police Station as in Baguio City, PNP. Pigbisto ang suspect na sarong 34 anyos na lalaki, may aguma si nakaistar na sa barangay Maagang sa Dait. Nagtuturo nin sumba ang suspect kan nakupon kan otoridad. Basado sa impormasyon, 5 taon man na nagtago sa lay ang suspect makalis na maembwalto sa pagpapalakop ng illegal na droga. While the time he was conducting parang ito kasi yung suspect natin nag-instructor ng Zumba. So nabalitaan kasi namin na nagpaplano katulog na ata na nakarating na sa amin yung warrant niya. In-anticipate niya siguro kaya minamadali niya matapos yung request sa kanya sa Zumba. So while nag-perform, kinuha na namin siya kasi baka makalis pa kasi planning to leave na sa dito sa Dait papuntang balik Manila. Nasa kustudiya pa kan Dait ang PIAS ang suspect mantang pigpreparar ang mga dokumentong pinakaipuan nga maibalyo ini sa Baguio City Police Office. Si suspetsado natin kasi sa ating hawak na record, may violation siya ng Section 6, 11, and 12 ng Republic Act 9165 yung sa drugs po ito. At inilabas ito sa presiding judge ng RTC ng Baguio City sa Benguet lalo nung nakaraang 2020. Naampangan suspect sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Arielo Bea. Lalaki na nang habonin ng motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Arestado sa Libmanan, Camarines Sur. Hinabunan kay ning motorsiklo na bawi pa kan PNP. May report si May Encinares.
Arestado ang sarong 27 anyos na lalaki makalihis na manghabonin motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Pasado alas 12 kasuod mangudto kan makorner ang suspect sa barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Pigbisto ang akusado na si alias Bornog, soltero, daing trabaho asin residente kan Purok Zone 4, Barangay Peña Francia, Naga City. Basado sa investigasyon, Setyembre kan nakaaging taon kan sublion kan suspect ang motorsiklo sa biktima. Makalihis ang nagkapirang aldaw binalikman kan suspect ang motorsiklo. Alagad na pag-araman na pinaduplicate kaini ang liabe hasta sa pinagplanuhan na kaining habunon ang nasabing motorsiklo. So nasubaybayan po natin ito. So minsan pumupunta po siya sa Pili and then dito po sa bypass sa Camarines Norte. So sa patuloy po natin na pagsubaybay sa kanya, so doon po natin sa nasukol sa parte po ng Libmanan. Sa operasyon, nakuaman sa posisyon kan suspect ang mismong motorsiklo. Dahil po kita basta-basta magtiwala kung isa-isa po ka pinapasubli ang sa tuyong mga motor. So kinakaipuan mag-ingat po kita ng mga mga pinapasublian sa. Sa presente, nasa kustodiya na Labo MPS ang suspect. Natubang siya sa kasong pagbalgar sa Section 3 kan Republic Act 10883 o ang New Anti-Carnapping Act of 2016. 300,000 pesos man ang ipigrekomendang piyansa para sa iyang temporaryang libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares. Pinanginota ni Congressman Jill Bungalon ang inaugurasyon kan pinakaprimerong solar-powered water supply system sa Malilipot, Albay sa bagong aga. Labi manapig papasalamat kan mga residente ang nasabing proyekto. May report si Regine Bue. Pinanginota ni Congressman Jill Bungalon ang inaugurasyon kan pinakaprimerong solar-powered water supply system kan Bicol Party List sa Barangay San Antonio, Sitio Santicon, Malilipot, Albay kasubagong aga. Sigun sa kongresista, obheto kang proyekto na mataonin malinig na supply ng tubig ang mga puwerang lugar sa Bicol, siring na ngani kang Barangay San Antonio, Santicon. Ang priority malagan kini so mga unserved, ibig sabihin day talagang supply ng tubig, and underserved. So igwaman ki mga source of water but not sufficient, and then at the same time hindi naman potable. So that's why kumahiling mo ang mga proyektong mga water system iraon po sa upland, sa island barangays. So ngunyan in the whole district of 1st District of Albay, we have 20 water system sites na kung saan nagtataw po ng kasimbagan sa pangangaipuhan po kan mga residentes manungod sa tubig. Ang residenteng si Mary Ann, labian pa salamat na sa rosinda sa bagong benepisyaryo ka nasabing proyekto. Salamat sa Ako Bicol, tinawanan kami ng tubig na dawa o magrabing init, dahil man naguhubas talaga ang tubig kaiyan. Istorya ni punong Barangay Rainier Barbante, haloy niya ng pangiturugan na magkaigwan ng siring na proyekto an sa indang lugar. Antes kaya ang konstruksyon, sulamenteng mga bubon ang pigkakuhaan ninda ng tubig. Nakulao na sa kuya nga pasasalamat lalo na sa Ako Bicol Party List dahil sinda po talaga ang nagtao kang pagkakataon asin proyektong ini tanganing madaradigis sa muyang barangay. Bilang kasimbaga naman duman sa mga pangangaipo, lalo na sa pangangaipo sa malinig na tubig, na haloy na nganing pigahalat mi na madaradig sa muya, tanganing masimbagan itong haloy ng pigdadanas man na problema kan sa mga constituentes, lalo na pagpanahon kang tig-initan na tighubasan talaga. Dahil kami ki-sustainabling source ki tubig. Sa ngunyan, dakula na ining katabangan para sa mga. Laom namang kang partido na ingatan kan sa indang mga benepisyaryo ining proyekto nga ni mapakinabangan sa halaawig na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue. Labi 500 na trabaho, pigtangro sa Kagsawa Festival Job Fair ngunya na aldaw. Total na 41 employers man ang aktibong nagpartisipara sa aktibidad. May report si May Insinares. Duwang bulan ang daing trabaho, ang 22 anyos na si Jemar kan Gabawan Daraga, Albay. Kaya kan maisihan niyang may job fair ang Public Employment Service Office of Peso Daraga sa Daraga Covered Court kasubagong aga, dai na daa siya nagduwa-duwa pang mag-apply.
Istorya niya, dati siyang empleyado sa sarong pribadong kumpanya sa Parañaque. Binalo niya man daang magtrabaho sa Makati. Alagad mas pinili niya daang niya na magtrabaho sa Albay nganing mas harani siya sa iyang pamilya. Labi niya man na pigkakaugma na makalihis ang sarong oras na pagtinir sa job fair, siya ang pinakaenot na hired on the spot. Masaya po kasi para sa akin kasi mahigit 3 buwan na ako maghanap ng trabaho. Wala namang mapasukan kasi yung lahat ng in-applyan kong agency wala nang bakante. Ang aplikanteng si Angeline San Roque Daraga, napiritan man daang mag-resign sa dati niyang trabaho huli sa mga personal na rason. Kaya kan maaraman man na may job fair ang peso, dinisidiran niya naman ang pag-apply ng trabaho giraray. Ang nasa akin lang kasi sa resume, so kung maubos to ngayon, good luck na lang sa akin. Sigun kay Peso Daraga Manager Ray Joseph Lawenco, parte ang aktibidad sa nagpapadagos na selebrasyon kan Kagsawa Festival ngunya na bulan. Kung sain 41 employers ang nagtangro nin 1,500 na trabaho. For the pwede, kasi siyempre, one-stop shop ini for job vacancies, job hunting, no? Hindi na sinama doon sa mga companies, pagdarada na sa mga kumpanya. Pinasalamatan man ni Lawenco ang gabos na nagpartisipar ng mga pribadong kumpanya asin government offices sa aktibidad na liwat na naman naging matrayumpo. Nagduraran job fair sundo alas 3 kasubago. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares. Asin yan ang kateriponan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!